Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mituwa ko sa Dios nga mahan makagawom sa nga tanan buhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo yang bugtungan na katong Ginoo nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ug natawo ni Maria nga birhen gisakit sugo ni Poncio Pilato gilansan sa krus matay gilubong. Bikon sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banaw misaka sa langit nga lingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagawom sa nga tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa nga buyik sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga salaw, sa pagkabanaw sa lawas sa ulay saan. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdayko ni mong ngalan, umabot ka namin gingharian, matuman pagbuot ng siyuta, mingon sa langit. Ang kalanon na mas matag-adlaw, ihatag ka namo parang adlaw ko sa luwa kami sa mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay Ginoo, alwas sa kami sa dawatan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka Dios, lampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa manok sa anak o sa Espiritu Santo, mingon sinugdan karon sa gihapon sa tingin walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, dadatang kalangan to sa langit, lag nakatunangin ang dansing Diyos ng kaluoy panabang. Ang unang misteryo sa kahayag, ang pagbunyag ni Kristo sa suba sa Jordan. Amahan ng mga nasa langit, pagdayko ni ngalan, umabot ka namin gingharian, matuman pagbuting siyuta, mingon sa langit. Ang kalanon ng sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga salayng, pasaylo kami kasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, Ginoo, alwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ka sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagmaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, Ginoong Dios ana kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa man o sa anak o sa Espiritu Santo, mingon sinugdan karon sa gyapon, sa tuigan walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, ug dadatan ang kalangat sa langit, labi nagkatunang inanglan si Diyos ng kaluoy panapang. Ang ikaduhang misteryo sa kahayag, ang pagpadayag ni Hesukristo sa iyang kaugalingon dito sa kasal sa Kana. Amahan na mga nasa langit, paday ko ni mong ngalan, umabot ka na mong gingharian, matuman pagbuot ni sa yuta, mingon sa langit. Ang kalanon mo sa matag adlaw, yatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylo kami sa mga sala, imong pasaylo kami kasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Ginoo, alwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasyang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Dios, sigampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen.
Nagimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, anak ka sa Diyos, iabo kay sala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manong sa anak ug sa Espiritu Santo, mayngon sinugdan karon sa gihapon sa tuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug dadatan ang kalangatos langit, labi na katong nanginahanglan sa imong Diyos nung kaluoy panapang. Ang ikatulong misteryo sa kahayag, ang ang tawag ni Hesus sa pagbiya sa sala. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon nimo ngalan, umabot ka namong gingharian, matuman pagbuot nga siyota mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nakapasaylo kami kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulahinon, walwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makastala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, anak sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ang ikaapat nga misteryo sa kahayag, ang pag-usab sa panagbuhay ni Jesus. Amahan namo nga nasa langit, padaygon nimo ngalan, umabot ka namong gingharian, matuman pagbuot sa siyota mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulahinon, no aluwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inang sa Diyos, sigampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus.
Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakanimo. Bulan ikaw sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa nakanimo. Bulan ikaw sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Mahimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, ug bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, iyan po kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa bay nga tanan, bulan bungas ti Santa Maria, na ka sa Diyos, sigang po kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manok sa anak ko Espiritu Santo, mga sinugdan karon sigapon sa tigan San amin. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa imperno, dadata ng kalangan to sa langit, labi na katunangin ng lazim Diyos ng kaluwi panabang. Ang ikalimang misteryo sa kahayag, ang pagtukod sa sakramento sa Eucharistia. Amahan mo ko na sa langit, pagdago ni mong ngalan, mapot ka na magingarian, matuman pagbuti siyo tamingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, yata ka na mo karungadlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga pasaylo kami kasala ka na mo, dilim kami tigyas panulay nun, walwas sa kami sa dautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, plan bukas diyo. Santa Maria, sala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ka sa way nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria sa Diyos, iampo kami makasala karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inang ka sa Diyos, iampo kami makasala karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Nagimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, nang ka sa Diyos, ikampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulahan ikaw sa way nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, nang sa Diyos, ikampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos sa kanimo. Bulan ikaw sa way nga tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, nang sa Diyos, iampo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa manok sa anak ko Espiritu Santo. Ang sirugdot ko katuigan walay katapusan. Amin. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadata ng kalangat sa langit, labi na katunay ng lansi ng Diyos ng kaluig panabang. Mag-ampo kita. Magimaya ka rin na sa kaluoy kinabuhi kinatamis ikaw ang gilaw man. Magimaya ka, nagapanawag kami kanimo ning mga anak ni iba. Nagapangandoy kami kanimo, nagabako ug nagahilak sulod nimo log sa luwaanan among magalaban nilingim pa namo kanang matamong maluluyon. Ug tapos na kining paghingiling, pakita mo pa namo ang bulambong nga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay mago pa maluluyon na matamis nga biring marinig po kami santay nan sa Dios. Aron mahimo kami takusta ni Hesus Kristo, litanya sa mahal nga Birhen Maria. Magimaya, Ginoo kaluyan mo kami, Ginoo kaluyan mo kami. Hesus Kristo kaluyan mo kami, Hesus Kristo kaluyan mo kami, Ginoo kaluyan mo kami, Ginoo kaluyan mo kami. Hesus Kristo dunggon mo kami, Hesus Kristo dunggon mo kami, Hesus Kristo patalingugan mo kami, Hesus Kristo patalingugan mo kami. Diyos samahan ng langit nun, kaluyan mo kami. Diyos anak malubos sa kalibutan, kaluyan mo kami. Diyos Espiritu Santo, kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos sa kaluyan mo kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa Inan sa Diyos, igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay, igampo mo kami. Ina ni Kristo, igampo mo kami. Inahan nga simbahan, igampo mo kami. Inahan sa kasyan Diyos nang igampo mo kami. Inahan nga ulay yamot, igampo mo kami. Inahan nga yamot, igampo mo kami. Inahan nga lunsay, igampo mo kami. Inahan nga pagkasantoson, igampo mo kami. Inahan nga ulay buling sa sala, igampo mo kami. Inahan nga ligugmaon, igampo mo kami. Inahan nga tingalahan, igampo mo kami. Inahan sa mayong tambag, igampo mo kami. Inahan sa kanunang panabang, igampo mo kami. Nungdan sa
Inahan sa pangbuhat, igampo mo kami. Inahan nga nangubos, igampo mo kami. Ulay panguron, igampo mo kami. Ulay nga talawron, igampo mo kami. Ulay nga dalaygon, igampo mo kami. Ulay nga gamanan, igampo mo kami. Ulay nga maluluyon, igampo mo kami. Ulay nga tinumanon, igampo mo kami. Salamin sa kinaan, katarungan, igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaadman, igampo mo kami. Hinungdan sa mong kalipay, igampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, igampo mo kami. Kalis sa dungganon, igampo kami. Kalis sa buntod nga debosyon, igampo mo kami. Rusa nga dili matuki, igampo mo kami lang tawan ni David, igampo mo kami lang. Nga garing alampo mo kami, balay nga bulawan, igampo mo kami. Lunas managiyos, igampo mo kami. Ganghaan sa langit, igampo mo kami. Biton sa kabuntagon, igampo mo kami. Kayon sa mga sakiton, igampo mo kami. Dalampanan sa mga kasala, igampo mo kami. Maglipay sa mga nagul, igampo mo kami. Inabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. Rayna sa mga Angeles, igampo mo kami. Rayna sa patriarka, igampo mo kami. Rayna sa manalagna, igampo mo kami. Rayna nga ang mga apostoles, igampo mo kami. Rayna sa martires, igampo mo kami. Rayna sa mga komisores, igampo mo kami. Rayna sa mga ulay, igampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan, igampo mo kami. Rayna sa kung nga walay sala nga panulundon, igampo mo kami. Rayna nga idala nga to sa langit, igampo mo kami. Rayna santos yamat nga rosaryo, igampo mo kami. Rayna sa pamilya, igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Kordero sa Diyos na huwag tang sala sa kalibutan, pasalwa kami Ginoo. Kordero sa Diyos na huwag tang sala sa kalibutan, patalingugi kami Ginoo. Kordero sa Diyos na huwag tang sala sa kalibutan, igampo mo. Kaluyan mo kami, gampo mo kami santaynan sa Diyos, aramay mo kami tapos dangat ni Hesus Kristo. Magampo kita, o Diyos kay tinubos kami sa imong bugtong anak, pinagising kinabuhi kamatayon ng kabanaw. Sa mga bala sa kinabuhing dayo, nangamuyo kami kanimo nga kami nagpamalandong sa mga misteryo. Sa Santos nga Rosaryo, sa bulahan nga Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga tudlo ni mga misteryo, kadangat kami sa iya mga saad tungod kang Kristo nga imong Ginoo, among Ginoo. Amen. Pirin sa Fatima, kami nagaampo, kalinaw panagiusa, among gipangayo. Tutuli kami inahan sa tulid nga dalan, ning rosaryo kahalaran sa adlaw nga tanan. Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Mama Mel.